je wel wat licht, doe dan bij de ogen dicht. Luister heel goed wat ik zeg. Eerst volg je de lange weg, tot je linkerbord ziet staan. Wijs je linkerhand eens aan. Very good. Isa pa. Dali. Ano yan? Harap ka dito. Anong kakantahin mo? Dali. Weet je wel, klank door het licht, doe dan bij de ogen dicht. May chocolate sa bibig mo. Oh, wait lang. Piya mo na nga. O, game. Weet je wel wat klank door het licht, doe dan bij de ogen dicht. Luister heel goed wat ik zeg. Eerst volg je de lange weg, tot je linkerbord ziet staan. Wijs je linkerhand eens aan. Ano pang kanta mo? Kanta ka ng Tagalog. 1, 2, 3. Akong isang Pinoy sa puso diva. Ano pa? Ano? Tagalog gusto ko. Bahay Kubo. Alam mo pa? Tayo. Ayaw ko kumanta. O, game. Bahay, Daphne ko, huwag kang magagalit. Pupunta sa bukid masaya. Bulat-lat mamago, pitasin at ibibigay sa aking mami. Anong masasabi mo kay Tito Dikdik? Dali. Hello, I'm Tito Dikdik. Hello, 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 hello. Ngayon, Kay Lola Mila. hello, Lola Mila, I miss you. Ay, sweet. Kay Papa Wally. Papa Wally, na-miss ko na ikaw. Tita Risa. Dali. Tita Risa, na-miss ko ikaw. Si Lola Berto. Lola Berto, na-miss ko ikaw. Ay, sino pa? Si Tito Rene. Dali. Na-miss ko ikaw. Dali na. Na-miss ko ikaw. Sure naman. Bye-bye. Ay, ano pa sabihin mo sa kanila? Dali. Dali na. Hello, I'm Daphne. I'm in Belgium. Bye-bye. Magsalita ka ng French. Dali. Bonjour, I'm Daphne. Dali na. Ganyan. Ng song sa French. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Violet. Violet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Violet. Kriketeset. Tapos ano pa? Ng sa Dacia. Slaap je nog, hoort de klokken luiden, hoort de klokken luiden. Ding dang dong, ding dang dong. Alam mo din yung song? Hindi. Sino nagsundo sa'yo sa school? Si Mama! Thank you. Mwah! Asan yung I bet mo? sleep well. Sleep well. Bye-bye na ikaw. Bye-bye. Pangit. Sige na.